Ch'umaqa chiqata suni, ukhamkikparakiwa ch'umaqa chiqatwa wali suma kunayman ist'apt'ata thuqt'apxarakina. Ballet folclórico thuqt'äwisti Arequipa markanxa bicentenario amtaskipanwa apt'ataskarakina. Uka chiqarusti waljaniw intirinakasa purt'apxarakina, 50 warurt'irinakampi, phust'irinakampiwa aka unanchäwi aptasipkaraki. Jakawisanakata p'iqt'iri Francisco Petrosi ministrosti, kawkitasipktansa jach'ancha thaqhatasipxañäni, ukhamkikparaki maynita maynikamasa yäqasipxañäni, ukhamata nayraru sartañatakis sasinwa arxataskarakina. Somos un país Aka suyusanxa kunaymar jakawinakawa utjixa. Ukat jukpachanimpiwa chachanakasa warminakasa ajkatapxtwa, mayachasipxañäni, arunakasampisa sasinwa sapxañasaxa. Kunjamasa sarnaqawinakasaxa, amuyt'awinakasaxa, chachas warmis kunjam sarnaqasipxtan, ukanaksa amuyt'apxarakiñäni. Nayranakasampi uñkatt'asipxañäni, ukat sapxañäni. Alluxanipxtanwa, alluxa jakawinakawa utji, ukata mayacht'asipxañäni, jaqinakapxtanwa, Perú suyutapxtanwa, sasinsa sapxarakiñäni. Fuerte abrazo a todos. Arequipa Coliseo chiqanwa aka unanchäwixa phuqt'ataskarakina, uka chiqarusti waljaw intirinakaw purt'apxarakina, t'aqllirapxarakina, ukhamasa warurt'apxarakina, warurt'äwinaksa. Janq'u markanxa ukhamaw aka unanchäwisti apt'ataskarakina. Siempre nosotros tratamos de hacer un homenaje. Nanakaxa sumwa kunarakti lurt'añ yatipxtxa, ukanakampiwa kawki markarus puripxta ukaxa unuqt'ayapxarakta, k'uchist'ayapxarakta. Ukhamatwa nanakaxa kawki markanakaruti purt'atäkixa, uka markanakaruxa yäqt'apxarakta. Han sido más de 50 artistas. Inakiwa mantatarakina, thuqt'äwimpisti phuqt'ataskarakinwa payuru bicentenario amtaskipana janq'u markanxa.